ne'ebé namkari iha Timor, iha UK, iha Lisboa, iha Austrália, iha Koreia, no fatin sira ne'ebé ita-boot sira buka moris no iha ne'ebá. Hotu-hotu ha'u-nia hakuak boot ba ita hotu, ba ita hotu ne'ebé atu buka lia-loos, justisa, dezenvolvimentu ba ita no ba ita-nia futuru doben. Timor-Leste ne'ebé harii ho raan no ruin hodi harii hametin nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ita lalika ko'alia buat barak. Ita haree, wainhira ita moris, ita hasoru buat barak durante ukun-an ne'e mai. Mezmu ke sira ita harii ona órgaun haat ne'ebé husi 2002 to'o ohin loron. Buat balu ne'ebé povu sente no sente la moris ho hakmatek, ho dúvidas no esperansa la iha. Tan ne'e, PDN harii hodi responde ita-boot sira-nia dúvidas, ita-boot sira-nia futuru, ita-boot sira-nia moris di'ak no hetan esperansa ida loloos ba futuru ida-ne'e. Prioridade barak mak ita tenke ko'alia, ne'ebé ita hotu-hotu halerik, ita hotu-hotu inspira, ita hotu-hotu hasoru. Ne'ebé buat hotu ne'ebé ita hakerek iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ne'ebé hakerek ona iha mós Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku Nasionál, Integradu Nasionál, ne'ebé harii estabelese iha 2011, 2030. Maibé buat sira-ne'e hotu sai obstákulus boot, dezafius boot, ne'ebé la realiza tuir inspirasaun, tuir esperansa ne'ebé hakerek iha 2011, 2030. Tanba ne'e, PDN sei hamutuk ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho no maun boot Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, atu hamutuk ho povu doben, matenek-na'in sira no rezisténsia sira, atu hamutuk hodi estabiliza ekonomia nasionál, moris di'ak, justisa no justisa ba ema hotu, no ema hotu tenke iha justisa. Tanba ne'e, prioridade ida ne'ebé primeiru liu mak ne'e. Ita hotu-hotu tenke vota ba PDN númeru 1. Atu nune'e bele hetan dezenvolvimentu ida sustentável, justisa sosiál, harii Estadu de Direitu Demokrátiku, ne'ebé tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, no harii justisa ida ba ema hotu, no futuru ida ne'ebé di'ak no prósperu, sustentável ba Timor-Leste tomak. Nune'e, molok atu to'o iha vizaun, misaun estratéjika, ita sei hasoru, ita sei vota ba PDN númeru 1, atu nune'e hatún no halakon pensaun vitalísia, halakon korrupsaun, halakon buat aat sira ne'ebé hanehan povu durante ida-ne'e, halakon malnutrisaun, harii uma tuir Konstituisaun Repúblika de Timor-Leste, ne'ebé povu rasik tenke hetan uma di'ak, rai pedasuk ida, rai ida ne'ebé bele fó moris, bele fó dignu ba povu doben Timor-Leste. Ita mós sei harii, sei tau investimentu ida boot ba setór agrikultura, ba setór ekonomia, no setór turizmu, no setór sira ne'ebé fó vida, fó moris, fó rendimentu no kampu de traballu ba timoroan hotu atu bele moris. Prioridade ida mós atu husu, atu hamutuk ho PDN, atu luta, atu hetan fiar ida, atu nune'e fundus petrolíferu ne'ebé ke 17 bilhões ne'ebé iha, tau iha banku, atu foti bilhão 1 ka bilhão 2, tau iha Banku Komérsiu Nasionál Timor-Leste. Iha fatin hotu-hotu ne'ebé estabelese ona, atu nune'e imi mós bele foti, atu nune'e bele hala'o atividade ekonómika. Mezmu ke imi tenke selu, no ita hotu tenke selu nia osan, osan hun, no osan nia inan, tanba inan ba ema hotu, hun ba ema hotu ne'ebé tuirmai. Tanba ne'e, iha mós ba sira ne'ebé la iha bee, oinsá ita luta hamutuk, bele hetan bee moos, bee moos ba moris, no bee moos ba lada fuik sira, atu hotu-hotu bele moris, tuir ita moris, ita ema moris ninian. Nune'e mós, ita mós tenke harii, ita mós tenke luta oinsá bele haree família Mártires da Pátria sira ne'ebé mate lakon to'o agora, sira-nia família ne'ebé moris susar tebes. Sira-nia oan labele bá eskola, tanba ekonomia la iha, tanba Estadu la haree, tanba ukun sira la haree, sira ne'ebé mate iha fatin-fatin, iha Kararás, iha Jakarta 1, Jakarta 2, iha masakre Likisá, masakre Suai, masakre Tumin, no masakre sira hotu, masakre sira hotu ne'ebé mate tanba ukun-an. Maibé ukun-an tiha, sira-nia moris aat nafatin. No tanba sá, deputadu sira ne'ebé imi hili, nunka tun ba imi atu husu imi-nia moris oinsá loos. Tanba ne'e sira haluha, sira-nia morál la iha, sira-nia responsabilidade la iha. Tanba ne'e hili deputadu sira ne'ebé husi PDN ninian atu sai embaixadór, sai inspiradór, sai defensór ba imi ne'ebé mate, terus, susar, ne'ebé husi erói sira-nia família sira ne'ebé mate, imi-nia aman, imi-nia maun, imi-nia tiun ne'ebé mate tanba ukun-an ne'e. Tanba ne'e, imi iha direitu ba atu moris di'ak, moris dignu, no moris tuir ita hotu-hotu ne'ebé luta. Tanba ne'e, husu mós ba prioridade ida tan mak ne'e investimentu sira ne'ebé atu investe iha setór sira ne'ebé produtivu. Atu nune'e bele ita hotu-hotu bele partilla, partisipa, hodi dezenvolve tuir para moris di'ak ba ita hotu. Ho nune'e, ita hotu-hotu tenke haklaken, defende, reklama ita-nia direitu, ita-nia justisa ne'ebé hakerek ona iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, no planu asaun ba moris di'ak ne'ebé hakerek ona iha Planu Dezenvolvimentu Integradu Nasionál 2011, 2030. Atu nune'e bele realiza mehi ne'ebé erói sira husik hela mai ita, no ita hotu nia esperansa. Nune'e mós tau investimentu ida iha tasi peskas ninian, atu nune'e ema hotu-hotu bele hetan rendimentu, bele hetan ekonomia azúl ida ba futuru ba rai ida-ne'e ninian. Tau mós prioridade ba bee moos, ne'ebé ema hotu-hotu halerik. Tau mós prioridade ida ba estrada, estrada ne'ebé liga merkadu ba merkadu. Merkadu, estrada ne'ebé bele liga produsaun no movimentu ema hotu ninian, liga ba saúde, liga ba edukasaun, liga ba ekonomia ninian. Atu nune'e estrada sai prioridade ba ita no ita hotu no ba futuru. Estrada mak sai ponte, sai xave ba dezenvolvimentu setór agríkola, setór saúde, setór edukasaun, no setór ekonomia ninian. Atu nune'e, ita hotu-hotu vota ba PDN númeru 1, númeru 1. Ne'e bele tau prioridade sira-ne'e iha Orsamentu Jerál do Estadu no Orsamentu Jerál do Povu. Labele Orsamentu Jerál do Estadu, maibé Orsamentu Jerál do Povu la iha biban. Ne'e PDN hamutuk ho povu doben sira. Hotu atu vota hamutuk, atu luta hamutuk, hamutuk ba ida-ne'e. Prioridade ida mak ita tenke luta hamutuk. I vota ba PDN iha 21, atu kontra pensaun vitalísia ne'ebé sai inimigu no traisaun ba povu ne'e rasik. Atu nune'e pensaun vitalísia mak sai obstákulu, sai dezafius hodi trava dezenvolvimentu ne'e rasik. Dezenvolvimentu ne'ebé ba ema hotu no futuru rai ida-ne'e ninian. Tanba ne'e ita hotu-hotu tenke vota kontra. No ikus liu, povu doben Timor-Leste, joven sira, atu hamutuk, hamutuk ho família Lobato sira, família hotu-hotu ne'ebé mate lakon hodi buka isin-lolon saudozu Nicolau Lobato ninian. No sira ne'ebé mate rate-laek iha masakre Likisá, masakre fatin-fatin sira ne'ebé to'o agora sira la hetan. Ita hamutuk ho avó Nana no ema hotu, no governu ida tuirmai. Governu ida ne'ebé hamutuk ho maun boot Xanana, maun boot Ramos Horta, no maun boot sira seluk ne'ebé fuan boot, fuan moos, laran moos, ba povu, hodi serví povu ida-ne'e, hodi lori dezenvolvimentu nasionál, hodi harii Estadu de Direitu Demokrátiku ba ita hotu no ba futuru ita hotu ninian. Ne'e husu tan dala ida atu 21 mai imi vota ba PDN númeru 1, atu nune'e bele hetan prosperidade ida di'ak, justisa ida loloos, garante Estadu de Direitu Demokrátiku. Tanba ne'e husu ba líder hotu, ba ita hotu-hotu ne'ebé sei sai hamutuk, sei hamutuk ho avó Nana, hamutuk ho avó Ramos Horta, atu lori fali povu ne'e estabiliza nasionál, Estadu de Direitu Demokrátiku, hanesan uluk 2007 to'o 2012 to'o 2015 ne'ebé avó Nana, avó Ramos bele hamutuk ho povu, atu estabiliza povu nia situasaun, nia saúde, nia moris di'ak, no garante estabilidade nasionál, unidade nasionál, governu inkluzaun ne'ebé lori povu ba moris di'ak. Obrigadu, no hakuak boot ba ita hotu. Viva PDN númeru 1, vota iha númeru 1, ita hotu nia prioridade. Povu hotu nia prioridade, juventude hotu nia prioridade. Vítimas, família mártires da pátria nia prioridade. Joven sira-nia futuru no prioridade ba ita, no ba ita hotu nia prioridade. Prosperidade ida sustentável, rendimentu ida sustentável, justisa ida ba ema hotu, no ema hotu iha justisa ne'e, justisa. Obrigadu barak, no hakuak boot ba ita, no povu doben. Lalika hili tan sira ne'ebé ne'e ukun ona, no ukun daudaun daudaun. Tanba imi hili ida-ne'e, mak sira mak sei moris di'ak, no moris di'ak ba beibeik. Ita sira ne'ebé moris kiak no ki'ik, ki'ik ba nafatin, kiak ba nafatin. Atu nune'e, hotu-hotu tenke vota ba PDN númeru 1 iha 21 mai. Obrigadu barak, no hakuak boot. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.